Asini roha madihamu doho dame sian debata amata nang sian Tuhata Yesus Kristus. Amin. Dihamu amanami dohot inanami na hinaholongan Yesus Kristus tatangihon mabarita nauli di pertangyangan pasyon sadarion dinalaho marningot hita di sitaono ni Tuhata Yesus Kristus humukop hita halak pardosa. Ima na tersurat di buku Yohanes bidu 12 ayat sada satro di ayat walu didok somonon. Dungi ono marinari asa dapot pesta paskai saat ma Yesus tuhu ta Betania nani inganan ni si Lazarus na sinunggul ni Yesus siya na mati. Jadi di Paulina sida ma di si panganon ujuan di ibana si Marta do marhobasi si Lazarus ma sadadonganna mangan di si. Gabe dibuat si Maria masahati miak nardus na arga na somarsao dimiyahi ma pak ni Yesus obuk nama dibahin mangalapu. Jadi digohi uap ni miyaki ma bagasi. Jadi sada sian akasisian na si Judas Iskariot nanay manjehehon ibana madok. Buasa soginadis miyaki arga 300 hupang bahin silio-lehon niyan di akan napugos alay dada napugos sinarihon na ubahin didok somoni panako do ibana tahe diusung do asi-asi ni halak ay tu ibana di pasat puroy. Dungi nina Jesus ma pasobu ma ibana ay di parade doi hira tu ari hatatanopi ay toktong do adong napugos di tunga-tunga muna alay angguaw dang toktong di labung muna ido sana. Dihamu amanami dohot inanami na hinaholongan Yesus Kristus turpukon mamudahi tataringot ahama si bahinota tu panaong ni Tuhata Yesus Kristus na di Golgotai asas yang turpukon taida ma pambahinan ni si Maria tu Yesus gabitirun ma dihita diaka na posea adorang soborhat Yesus tuhau pinarsilangi disorohon dope manopot aka alialena di huta Betania ima keluarga Lazarus rabdoh dua ibotona si Marta do si Maria tentu sada sitirun do on amang inang taida nampe ikon mengadupi parukilan ibana alai di usaha nasida do laho pacupang dohot ali-alena asa marhiteon taingot mahita mangaraduti parsauran nadenggan tu aka alialeta nampe ikon taadupi aka hamaolon aka situasi na jorbut di ngulutta alai dang mabain gaya putus hubungata dot aka dongan manang alialeta songoni manang masa di bagasan dikion di wabah virus COVID-19 manang virus corona na masa di tonga-tonga ni bangso nang portibion asa toktong tapataridahon ngulu dan toktong berkomunikasi hita dot aka dungata aka alialeta aka keluargata nang pedau hita dot nasida jala situasi nuangen pe amang inang asa boha mahita mangalehon nadenggan tu aka dungata di tonga-tonga situasi ekonomi na sulit situtu nuaing aha mana boy bahinota tu nasida asa unang tadok bagaimana aku menolong dia aku saja susah tayut mama inang gudang dope na lebih susah sia kita atong asa tok kita mangleundalan patuduhon nadenggan tu aka donganta satu orang mampu membantu dua orang sohoni mania kita
patuduhon na maraliali hita di tonga-tonga ni pasorata. Jalan muse amang inang marhite na masa noengon asal marsiaja hita memakai media massa. Ima marhite Facebook, WhatsApp akan na asing asa unang manian tapatuduhon mengupload aka si panganon, aka jagal manuk, aka saksan akan na asing ta upload tu Facebook tai boy doi gay patutuhan tu aka dongan na asing gudang do namalian gudang do nasuboy mangan ala pakorho ni viruson hape tabay muse aka upload si panganon na tabu boy doi gabi hagalion tu aka ali-ali marang tu aka donganta dihamu amang inang ditamui si Lazarus do Jesus jalalas do rohana ditikiro Jesus mandapoton ibana manang bagasna jaladang olani amang inang dipatuduhon si Maria do holong ni rohana tu Tuhan Jesus marhite namabuan sahati manang sadagalas na marsihon minak nardus miyak na arum miyak na arga miyak na sumasapur manang miyak murni ninna argana 700 dinar mulu dietong manang dikalkulasi ditikii dos doi tu gaji ni parkarejo sa tahun manang mulu tal kalkulasi do marhite rupiah sonari boido jumlahna 1 juta lebih marjuta-juta atau ido na dipatuduhon si Maria di tonga-tonga ni pasaoran na do Jesus ima dimiahi si Maria do pak ni Jesus jangan luar biasa amang inang ima obu na do dibahin mangalabu tutunga tabo tu amang inang obu ni sada perempuan marang buru-buru ima mahkotana alai dipakai doi lahu mengalapu pak ni Jesus sungguh luar biasa alai marhite na diulahon si Maria adung do HP na protes ima sada sian tonga-tonga ni 12 sisian ni Jesus Judas Iskariot hidup ibana magupu mai itu pemborosan memang amang inang mulu dikalkulasihon tungsean dui jutaan rupiah bolokoran holan lahu mamiahi pani Jesus itu pembodohan itu tak perhitungan itu pemborosan itu rugi besar boy dorang tadok somoni amang inang alai buasa ma olo si Maria memboroskan biaya nasomoni godangna ima ala ni ojar ni holong dohot roha moliate ucapan ni si Maria doi amang inang ala nang dipangulu Jesus ibotona ima si Lazarus sian hamatea buas ma ibana mangalian tu Jesus ala muse dihilala si Maria do adul umarga dope na binahi ni Jesus sian na binahin nai ondo na sungguh luar biasa hurian na hinaholongan pambahenan na ni onjar ni holong dakyai markalkulasi dakyai mareton alai semar na kurang dope nian dehonon semar pikir do ibana aha dope na boy bahenokku tu aka dongaku somon pambahenan ni na tua-tua na soolo maretong tu aka iya nakonna somoni manian ikon tarima-rimangi pambahenan ni Tuhan Yesus di patu pado holong ni rohana marhite hamamatena asa marhite kebaktian pasionon lam tarimangi masadia balga holong na pinatupa ni Jesus tuhita marhite pakokop nai buasa pola mati ibana pola dilehon hosana tuhita
Ima napatuduhon holongna na holong ni rohani di bata tu hita, holong na sumalin, holong na somarasam. Jala do di sada Yohanes 4 ayat sia. Sianondo gabe patar holong ni rohani di bata na tu hita. Sian naung sinurunai anak na sasadai tu portibion asa mangulu hita marhite hite ibana. Didok muse di sada Petrus bidusada ay 10 sia ay di boto hamudo dada binahin ni sere manang perak akan na oloburu ubahin na malua hamusian adat muna na so marniulai na tinanmuna sian akka amamuna alay binahin ni mudar ni Kristus na argaido na songon mudar ni biru-biru naso hasurahan naso marlidang. Sonido di patrun Yesus tu hita arga di mudarna arga ni hosana tu hita ganuk di tonga-tonga ni portibion di patudun ibana do holong ni rohana secara gratis secara cuma-cuma paniduk mai sola gracia di tonga-tonga ni muluta atong amang inang ahado balos ni isian kita tutu ikut umarga do paropuan imasi mariai patupa ulaon nani ojar ni roha nani ojar ni holong ni roha songonima na kita dam cukup holak mandok moliate manang songonidok halak Jawa 2M makasih mas makasih mbak dan songoni amang inang dan cukup hola songoni alai marhite ede pilianima songon ta edehon ganuk ari minggu ima nasa enanilhon mi hupasahat itu ho naso usatok kudo buha amang inang surau dobe markalkulasi hita lahu mangalehon tiki mangalehon roha sinadongan do na adong di hita tu Yesus mulututudo holong rohata di Yesus nang makolong hita dang adong be kalkulasi mangalehon tu ibana unang masyan katong unang masyan sakku unang masyan dompet lo mangalehon tu Yesus boy do ujungna tu baru umut-umuton ali ikut burhak do sian hapor siaw si lehon-lehon namar kalkulasi dan pambahenan sian holong do be asa disima tarima-rimangi jalan marhite parningotan hamata di Yesus jadi jematon asa adung mapadatta tadok on ma Tuhan silihonokku sian holong ni rohakku balos ni holong ni roham di ngulukku songoni manian padatta tu Tuhan Yesus hurian nahina holongan muruk do Tuhan ta mida paruh tumuton songoni do muruk do Yesus tu si Judas Iskariot ido di dok ibana pasopu ma ibana ai di parari doi hira tu ari hatatanopi laki di dok di ayat bitui di halak Yahudi somaldo miak dipake laho pabakiton raja songon si Saul ditiki di pabakit ibana gabe raja di miahi do uluna jala dipakai do miyaki laho mamiahi bake atong asa marhite pambahenan ni si Mariaon hirana di ida jadi hati dakon si Maria do ujung ni pardalanan ni Yesus paboa namate nama Yesus alai hehe ma ibana muse gabe raja ni hanguluan borhat nama Yesus ke Yerusalem lo mengadupi si taunon tersilang ibana jalamati ima rangkaian parporangan manaluhon simbolis raja di hamatiani marhite hamatiani Yesus lahu patuduhon na ditaluhon Yesus do hamatiani monang do ibana dari patuduhon jala di patuduhon doi marhite haheyonna do Yesus gabe raja di hanguluan
ido na ikon si alasonota na ta pestahon di pesta Paskah di minggu na ningro. Hamu akadongan adong dope puda nauli di patudu pambahenan ni si Maria ditupukon. Ima somalna bakke na mati do dimiyahi songon tada ni holong. Alayon tu Yesus na manguludo. Ido ubah hidup Yesus. Pasobu maibana. Pasobu maibana. Buasa ay diboto para puanondo tiki na lehet. Dia tahu kapan waktu yang tepat. Laho mabahin nadinggan. Adorang so dielai, adorang so dipastapi, adorang so ditijuri Yesus, adorang dipapeakon sungsang duri di uluni Yesus. Uju mangulu dobe disido di patupa si Maria pamiahion tu Yesus. On matiki na lehet patuduhon holong na tu Yesus ima uju mangulu dobe tu hata Yesus. Hamu akadongan jojo do on tu hita ima asa unang terlambat hita lahu mabahin nadinggan. Ima tiki na lehet taboto sebuah pemberian jauh lebih bernilai bila dilakukan pada saat yang tepat. Segelas air di gurun pasir jauh berharga daripada seember air di tepi sumur. Umar gado 10.000 rupiah nilehon tuhalak ditiki na somarhepeng maribakon na mangalehon 10 juta dukon gabe konglomerat ibana. Ido na gabe ede pare di halak batak na papulur nuaingon didok uju di ngulukon manian tu pama bahina dengkan dan litiki na mati ay somalatong dukon soboybe di alang natoras na jagal akas panganatabu manang dumatua manang dumarsait posa na tua-tua nai disipe diboto torok ianakon mabahin natabu tunatorasna manang yang gotiki hipas sosanga dinikmati natoras nai nadenggan sian ianakon nai onma asa tarimarimangi di mulutta amang inang asa ditiki mangulu ditiki na lehetma tapatupa nadenggan tu akka dongan di tonga-tonga ni mulutta atong dihamu amang do inang pasat hamuma hamulationmu ala pakokopon ni Yesus idiho lehon ma sian holong ni roham ditiki na lehet unang terlambat jalatiru ma haserepon ni rohanai ima rohani Yesus Kristus asa dilehon tuho hamulionna tuhatta mamasuk-masuk hita. Amin. Martanya kita moliate madiho ale Tuhan marhite pertanyaan pasion sadarion di paingot dohami di panaonmu di haupinar silangi lo makokop hami halak pardosa jal marhite pertanyaan sadarion di paingot dohami mangarimangi aka pambahenanmu na balgai di gulu namion hodo nama kokop hami alai dosa nami Tuhan atong lam marsiajar mahami paturehon padenggaton gulu namion asa gabe lomo ni roham ali Tuhan di bata amanami toktong mahami lam maniru pambahenanmu koloni roham di gulu namion marhiti na totokan makaolongi ho patuduhon pambahenan nami na dumenggan tuho gabelas ni roham disaluk na pambahenan nami pasu-pasu ma Tuhan saluk na hami asa toto kami mardingo bisude aka dengan ibasam na hujolo hami ganu ari ali Tuhan di bata aman nami dang marnalu jahami martangiang di tonga-tonga ni situasi na masa di bangso namion ima
wabah virus corona COVID-19 na masa di bangsa nami nang di Portibion. Lamar bisuk mahami, lamar gogo mahami, jalama jojo guar memahami Tuhan. Pasaton sude ngunu namion, pasaton sude bangsa nami, pasahaton Portibion. Asa tok maho rab dohot hami, asa tok maho Tuhan mangula di tongaton ngunu namion Tuhan. Asa lam hot maha proson nami, na tok doho majaga mandongani ngunu namion. Pos rohan nami ditiki na lehat, ditiki na lehet, boy ma sipul marujung saluna na masa di ngunu namion. Jala pos rohan nami toktong Tuhan tuho, na toktong doho mangula di tonga-tonga di ngulu nami. Moliate madiho di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami asimaroham. Amin.